Barabara kabisa mpenzi mtazamaji, asante kwa kuwa nasi hadi uh, wakati kama huu. Uh, karibu kwenye meza yetu ya habari Kisii Hot TV. Naitwa Bruce Ochieng Omondi. Kwenye habari zetu, maafisa wa polisi katika eneo bunge la Mumias Mashariki, kaunti ya Kakamega, wanamsaka mwanaume mwenye umri wa miaka 45 kwa maadai ya kuwafunga wanawe wawili kwa minyororo. Habari kamili na mwana wetu Davis Scott. Kulingana na majirani wanasema kuwa jamaa huyo amekuwa akiwanyima chakula watoto hao na watoto hao hawajakuwa wakienda shuleni. Kupima chakula kwa nyumba inasababisha bibi yake ato, wake wake watoroke mara kwa mara. Utapata kama ne, kama mahindi iko akiwa na unga atatoka nayo kwa baisikeli na bibi yuko hapa amngoje saa yenye atarudi ndio wapike wakule. Ile ambayo pia inanikanganya ni ya kwamba yeye anawafunga ndani, anahakikisha amewafungia wakiwa ndani kwa hizo meza ama kwa kitanda, lakini tena nje anafunga mlango na kifuli, na watoto wenyewe wanasema mzee anatoka asubuhi sana mapema by around 6 kurudi kwake saa tatu ama saa nne usiku. Watoto wameshinda wakiwa wamefungwa hivyo. Naibu chifu wa kata ndogo ya Maraba Benson Ojango amewalaumu majirani kwa kutotia taarifa mapema kwa polisi. E, tukauliza kama nimekuwa mara ngapi, wakasema amekuwa akifanya hivyo mara kwa mara. Tukauliza mbona hamko shule, wakasema yeye ndio huwa anaamua wakati anataka waende shule ama wakae ama wakae nyumbani. Mshukiwa huyo yuko mafichoni baada ya kutoroka. Nikiripotia Kisii TV kutoka kaunti ya Kakamega, jina langu ni Davis Kiprotich. Rais William Ruto akiwa kwenye kongamano la saba mkutano wa Afrika maeneo ya Nairobi pamoja na rais wengine wa Afrika ameongelea swala la uboreshaji wa elimu na mambo mengine. Habari kamili na Brian. Naam, niko maeneo ya Nairobi South C ambapo kuna mkutano wa Rais William Ruto na marais wa, wa Afrika. Honorable Ministers present, Principal Secretaries, senior government officials, distinguished participants, good morning. Rais amesema kuwa serikali inahitajika taarifa sahihi za wahamiaji ili kutoa huduma kwa njia sahihi. Foreign nationals, refugees, as well as other protected persons. Aside from this, Kenya also maintains a robust civil and vital statistics registration system. The government has instituted measures to ensure 100% registration of births and services and births and deaths by 2026. Aside Na ameongeza kwa kusema kuwa bara la Afrika linapaswa kuwekeza takriban asilimia 30 kwenye elimu, mafunzo na utafiti. We are investing as a continent and specifically as a country about 30% of all our resources in education, training, and research. And because of that huge investment, we are developing a human capital. And about 30 million Africans joined the labor market after undergoing various levels of education. I would ask that even as we develop the expertise around this field, even as we work with professionals and experts and designers, we have millions of young people, talented, tech savvy in our continent that can be trained. Nikiripotia kutoka kituo cha Hot, Kisii Hot TV Nairobi, jina langu ni Brian Amboi. Serikali inashinikiza kutekelezwa kwa asilimia tatu ya ushuru wa nyumba ikisema kwamba ni muhimu kwa Wakenya ambao hawana nyumba zao. Habari kamili na mwana wetu Islam Musa. Akizungumza kutoka ikulu ya Nairobi, katibu mkuu wa wizara ya nyumba na ujenzi Charles Hinga akiandamana na msemaji wa ikulu Hussein Mohamed ametoa mwongozo zaidi kuhusu mpango huo wa serikali wa nyumba za bei nafuu. long supply chain. So it is actually good economics. And what we have said is, what is it that we can be able to contribute together so that we create this stimulus into the economy and incomes are going to rise and more jobs are going to be created and we attract foreigners to come and bring in the dollars that we need. You know the dollars are, we have a shortage of dollars. But I have got over 200 investors and all they are saying is, if you give me an offtake plan, because I don't believe in your story. Your story is a very emotional story about Wanjiko owning a home. Ambapo amesema mpango huo utakuwa wa hiari kwani baadhi ya Wakenya wamesema kwamba wamechukua mikopo na kujijengea nyumba zao. Katibu huyo amesema kuna maoni mengi potofu ya ushuru wa mfuko wa nyumba na amesema 3% sio kodi bali akiba. Ripotia runinga ya Kisii Hot TV, jina langu ni Musa Ombasa. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amefanya mkutano na balozi wa Marekani na Uswizi pamoja na ujumbe wa muungano wa bara Europa uliongozwa na naibu mkurugenzi wa bara Afrika Bernard. Mkutano huo umejadili hatua ya kurejesha amani katika Jamhuri ya DRC. Vilevile amepokezwa ripoti ya washauri ya kiufundi kufuatia mkutano wa Jumuiya Mashariki. Ripoti kamili na mwana wetu Chikitita. Tume ya ugavi wa mapato nchini CRA imeitaka serikali ya kaunti ya Samburu kubuni sera zitakazoboresha ukusanyaji ushuru wa kaunti hiyo ili kufika malengo ya ukusanyaji ushuru wa shilingi milioni 720 kila mwaka. Habari kamili na Masi. Kulingana na naibu mwenyekiti wa tume ya ugavi wa mapato nchini Kwetamet Olekina, Samburu ina uwezo wa kukusanya shilingi milioni 720 ila uwezo huo unashinda ukididimia. Kaunti hii ya Samburu ina uwezo wa kuweza kukusanya milioni 720 na sasa huwa inakusanya milioni 70, milioni 100. Wakati mwingine ilikuwa imekusanya milioni 244. Kwa hivyo inaonekana kwamba kweli wakitilia mkazo wanaweza kukusanya ushuru. Olekina amesema kuwa kaunti itaweza kujitegemea kufanya miradi za kaunti, kulipa mishahara ya wafanyikazi, kando na kutegemea pesa za serikali kuu, endapo itakusanya ushuru kiasi kinachohitajika. Umuhimu wa kukusanya ushuru huo utapatia serikali uwezo wa kuweza kupatia wananchi huduma, uwezo ambao wao wenyewe watakuwa na fedha kama hata ni kulipa mishahara. Kabla hatujapata zile fedha tunazogawa Nairobi, tayari huku chini watakuwa wanaweza kufanya mambo hayo mengine, na hawatatawalwa na mtu yeyote. Ni wao wenyewe kuangalia pamoja na raia zile huduma ambazo ni muhimu waweze kutekeleza ili watu wa kaunti hii waweze kupata huduma kama wale wa Kenya wengi. Naibu gavana wa Samburu Gabriel Lenengwesi amezidi kuitetea serikali ya kaunti hiyo kwa kuzuka kwa tandavu ya COVID-19 iliyozuka mwaka 2020. The commissioner said that there were some decline on resource collections, our own resource collection in our county. We had so many challenges. One among them is COVID that really affected particularly Samburu East. Samburu East is where the Samburu National Reserve is found, and it has been our top own source revenue. Hata hivyo, Olekina anawahimiza kaunti ya Samburu kubuni mbinu mbadala ya kukusanya ushuru pasi na kuwafinya wananchi. Kwa hivyo ningewahimiza tu waweze kuangalia jinsi, na tutasaidiana nao kama CRA kwa sababu tuna watendakazi ama technical people ambao pia wanaweza kuja kuwafundisha jinsi ya kuweza kukusanya ushuru bila kuwafinya wananchi. Nikiripotia runinga ya Kisii Hot katika gatuzi la Samburu, jina langu ni Wesonga Masi. Kiongozi wa Azimio Raila Odinga na vinara wa Azimio wamezitisha mazungumzo ya bipartisan kwa madai kwamba serikali haijaangazia mazungumzo hayo kwa ukamilifu. Aidha, vinara hao wameibua hisia tofauti na kusema kwamba wale waliochaguliwa kupitia chama cha Jubilee wajiuzulu haraka na uchaguzi mpya uweze kufanyika. Kuwaachia kiongozi wa Mungiki na rais wa Ghetto Gaucho. Viongozi hao watafanya mkutano kwake Kalonzo Yata siku ya Ijumaa wiki hii na kupeana mwelekeo wiki ijayo ikiwa maende, maandamano yataendelea. Ripoti kamili na mwanahabari wetu Wamalwa. Thank you very much, Your Excellency. Ladies and gentlemen, this is a press statement by Azimio La Umoja One Kenya Coalition Party. Azimio leadership and our delegation to the bipartisan talks had a meeting today, and we received a progress report on the talks and events leading to the decision by our team to declare a statement and suspend the talks. The meeting discussed in detail the continuing attacks on Azimio La Umoja by Kenya Kwanza, despite our protests and express provisions of the Constitution. A number of issues emerged. First, the talks appear to have proceeded well until yesterday, when our delegation tried to move into substantive issues. As Kenyans are aware, our substantive issues remain as follows. One, immediate steps to lower the cost of living. We dare add that cost of living has acquired more urgency in light of the finance bill, the continued rise in the cost of basics like unga, sugar, and fuel, the continuing fall, fall of the Kenya shilling, and the new raft of taxes that the Kenya Kwanza administration is determined to push down the throats of suffering Kenyans. Two, the audit of IEBC election servers. Three, restructuring and reconstitution of IEBC. Four, an end to the efforts by Kenya Kwanza to incapacitate, kill, or take over other political parties. We hasten, we hasten to add that the desire to kill political parties goes beyond the attacks going on and include efforts by the Kenya Kwanza regime to deny funding to Azimio-affiliated political parties. It is a standard procedure that for any team of negotiators to delve into substantive issues, they need to agree to take some preliminary steps that preserve the substantive matters. Going by this established principle in negotiations, our delegation asked that there be some preliminary actions on the cost of living, agree to the preservation of the IEBC servers in light of the fact that we have asked for an audit of the same, suspension of the selection panel of IEBC in light of the fact that it is an agenda of the talks, and cessation of Kenya Kwanza invasion of Azimio as talks go on. Unfortunately, our team met resistance, hostility, and outright rejection on all the desired preliminary actions. Kenya Kwanza could not commit to stop the invasion of Jubilee, preservation of the servers, interim measures at reduction of cost of unga, and suspension of the process of hiring new IEBC commissioners. In other words, Kenya Kwanza wants to continue with the measures that make cost of living even more expensive. They want to interfere with IEBC servers, proceed with the picking of IEBC commissioners, and continue invading Azimio parties. Our delegation therefore came to the decision that if the interim measures cannot be guaranteed, there would be no need to move into substantive issues. The framework agreement that set up the talks provides for a 7-day suspension of the talks in the event of a stalemate. And our delegation proceeded to invoke this provision. If at the end of the 7 days We will not be able to resume the talks. The talks will be considered to have collapsed. A number of other issues have emerged from the talks. One is that the Kenya Kwanza side is essentially several teams in one. The members are answering to different bosses and are not moving in the same direction. They are getting different instructions and are clearly pulling in different directions. Secondly, Kenya Kwanza has no clear direction on whether the talks should proceed or not. Deliberately, they have no clear direction from Mr. William Ruto on how to proceed. 3, Kenya Kwanza sees the talks as a process of managing the political situation, calming down the political temperatures, and continue with business as usual. Fourth, the destabilization of the Jubilee Party is a do-or-die agenda, sponsored by the highest level of Kenya Kwanza leadership, whose aim is to ensure Kenya Kwanza obtains a super majority in parliament and amends the constitution, removes presidential term limits, abolishes devolution, and removes the independence of constitutional commissions and place them as part of the presidency. Kenya Kwanza also wants to remove the necessity of parliament approving every tax measures and wants to give the president power to impose some taxes without always having to go through the finance bill for every increase. In light of the above, we state as follows. 1, we endorse the decision by our delegation to walk out of the talks. Until Kenya Kwanza agrees to deal with the interim issues raised by the team, the talks will remain suspended. 2, the issue of opening the servers, cost of living, cessation of attacks on Jubilee and other political parties are not negotiable. 3, we recognize the resolutions of our affiliate party, Jubilee, reached at the party's special National Delegates Convention, including the change of leadership, which must be taken as final. We demand that these resolutions be respected and enforced by the Office of the Registrar of Political Parties. 4, Kenya Kwanza must make no mistake that Azimio will do everything possible to protect its affiliate parties from these heinous attacks. We ask all Kenyans to join us in protecting multi-party democracy, for which many Kenyans lost their lives. 5, all Jubilee Party members of parliament who have crossed the floor and joined Kenya Kwanza must go for by-elections. Those who hold their positions by virtue of their nomination by Azimio must have their nominations revoked. The Registrar of Political Parties, Mrs. Anne Nderitu, must leave office in view of clear manifestations that she has been co-opted into partisan and illegal schemes by Kenya Kwanza to cripple instead of protecting political parties. Anne Nderitu no longer enjoys the confidence of her clients who are political parties and whom by her mandate she's supposed to strengthen, not to weaken as she is doing. The meeting resolved and has given authority to our team in the bipartisan talks to issue a notice of dissolution of the talks in the event that Kenya Kwanza will not publicly accede to the interim measures within 6 days in line with the provisions of the framework agreement. This notice ends on Tuesday next week. Thereafter, the Azimio coalition will communicate our next course of action at our PG next week on Tuesday. Thank you, ladies and gentlemen. Yes, and then this Friday, the Azimio leadership has been invited by the leader of the Wiper Democratic Movement, His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, to a meeting in Yatta So we will start on Friday in Ukambani, where we'll gather as the Azimio family, and we want to thank His Excellency for hosting us. Then on Tuesday again, we will meet and make a major statement. Thank you, ladies and gentlemen. Thank you very much. I've been asked to respond to the issue of sugar and other scandals. As you know, during our campaigns, we did warn Kenyans that our opponents have a history, and their history is known right from the YK92 days. The days of corruption and mega scandals are back in Kenya. And we started with the fertilizer scandal. We now have the poison sugar scandal. We have the nets, mosquito nets, KEMSA. And we have the tractors from Belarus. That is another scandal in the making in the transport sector. Today, we were just addressing ourselves to the immediate changes that have taken place. But on Tuesday, we will be addressing matters corruption substantively and also attempts by Kenya Kwanza to kill political parties. And not just political parties and killing multi-party democracy. Kenya Kwanza wants to kill devolution. As we speak, I heard Governor Kahiga of Nyeri saying on Friday, he'll be shutting down. Where is this money going? So this is a matter that we'll be addressing substantively on Tuesday. For today, we wanted to focus on the changes that have taken place, and the talks remain suspended until Tuesday when we make a further statement. Thank you very much. Yes, and also we want to say this to the Kenya Kwanza regime. They have to stop this politics of intimidation. They have started targeting and arresting Azimio supporters. We had young man Gaucho, the one that my successor at the Ministry of Defense said he's such a lowly bastard who should not be seen with great leaders. And it was a shame for President Uhuru to work with a chokora like Gaucho. But these are the real hustlers who are taken for a ride by the hustlers in State House, who cannot now work with them. And today, Gaucho, as we speak, was arrested after he made a statement at the Jubilee NDC. From yesterday, he's been in custody. As we live here, we want to follow up to ensure he's released today. Maina Njenga, just because he came out to support Raila Odinga, he went all the way to Njambini. They tried to arrest him, and from yesterday, they have arrested him. As we speak, he's in Nakuru today trying to get back his freedom. We want to say no to intimidation and police harassment. They said they will not criminalize the justice criminal system. That's exactly what they're doing. And we want to urge our police to stop being misused by the Kenya Kwanza regime. Asanteni sana. Timu ya wanahabari kutoka kituo cha Kisii Hot TV jana usiku mida ya saa 7 asubuhi waliokoa dada wawili waliokuwa na watoto wachanga wenye umri takriban miaka 5 kutoka mlango kuu unaoingia kwenye ofisi yake gavana wa Kisii County. Inasemekana kwamba wamekuwa wakiishi pale usiku mchana bila usaidizi wowote. Mwanaripoti wetu Rogers Kaka Sungura na habari kamili kwa lugha ya Kikisii. Mwachomorigereria buna nachika kogotebia kurwa somo chobosongo twachire pole pole negari na abana aba babere actually abatari bana ri na abantu abanene they about 20s na bariga babere bari sisters abanyaruka abo na bariga usaba subati abo na bariga tata omwabo gasirete mama omwabo gasirete lakini babwate oboremo getobone nogokumia oboremo obwo igo bosimekire chibando chikorereta ebinto mbire ntagete gochikoborokia iga mokumi buna abantu batabwati obokemwanya banto ase twikire egesaku kia omogusii. Abana aba nabo barere bosongo igoro etwabanyorete saa sita chia botuko aria ekegita kia omogavana Simba Arati oyo gabwate abana batato taribo abana babere noyabwate omwana oyo omeke ng'werere bareretie abana embeo igoro botuko. Tokabarusia oo tokabaira bakaegwa endagera, tokabarigeria enyomba bakarara mpaka bono mambia. Bono mambia baimoka, bagenda egete kia omocounty commissioner aria bosongo. Omogaso oyo buna oagete iga korwa maambia, nabo bare omogaso igoro, na abana ebing'werere. Igo twamanya tobarusie bosongo tobarete bakaamua abo iga iga. Natebigwa ekenyoro eke aiga aiga iga onde ase esublocation ekorokwa Rieteba, Rieteba elocation Nyanguru, edivision Mosocho, econstituency nkagere Tangitutu Chache South, ecounty ya Kisii. Noo tora, totaete ko understand, abana aba nki kobarusia kaa, kiabaire etown, mochando ki babwate? Korwa abwo, tomanye komanya ng'a ninki, abanyakenyoro mbare nachire nabarabwo, kere gese namariga tokorera, abanto bakorema endagera kwa abana aba babere aba, baira bachia koria, na abanto bakorema, mbasubati bamwabo abanene. Batiga abana aba enchara nyomba, barema endagera, batama nero ase bagasogete. Abana aba batigara iga bakona goeta emechie igaa, bachandegete, bataiyo, baenda bosongo, bana goeta chistreet. Ntete toraika mwabo torarore buna ere and then ngokwana nabarobwo buna bare iga babere, aba mbamanyete gokwana, amang'ana babwate na amakong'u, buna bare iga mbamanyete gokwana, bang'eresire estory egari mpaka nakumia, mpaka oyo ochakire korera amariga. Yaani abana ba ebu twende twende kwanza, twende gochia abwo torarora ng'aki nyomba ere, twende. Mwanche omorigereria, aiga noo mwabo abana aba, nyomba eye nabo ere iga. Tata omwabo ogasirete, mama omwabo ogasirete. Ntagete tokwane nabarobwo batoerese omogano boikeranu mpaka ase tore bono rero iga. Baba ng'aki okorokwa? Ngokwa Irene Kwamboka, mama ominto angokunyanga okeri, iga iga nooka. Oyo okarenge ore ase efamiri eye? Inche bono oyo, inche okobwatia omosike oyo ominto. Barenge more mino? Tore sita. Abaiseke boka? Bamura mbaiyo? Aba sita, inwe bono more babere aa, abande bane ng'ai bare? Basokire. Basokire, mbabwate abasacha? Chinsobo. Omonene ng'ai are? Omonene naro oria omwana oye oria. Ng'ai are ere bono omonto ogokwana iga? Yaani noara noara around aa? Ng'ai bwoye? Ng'ai bwoye? Ekero akire omwaka. Igo, oboremo obo bwaino noateire nka buna omosubati omonene. Igo buna more abana sita, nere bwekoateire aa. Ase buna more iga mwensi pi sita. Nagachete mwaye? Ekero aonetie oboimo mama akamwagacha egesinyuma iga iga nere amwagachete enguru, agatagora akamanya gocha koagacha eye bono eye ya kabere eye. Iga ere nabwate mwaye tari gotwerwa mbuya akorara. Oboremo bwaino ng'aka bong'ana? Oboro obonene bwaigete iga ase twagoteba mwamwebi inse, bwaturumboka iga bwatuomera ase toike tindi banyanguru, afu na gati agwo abuse oroche ki nagwo ekio, enamba eye yasirete aro. Enamba eye yasirete. Okay, totaragenda chibande echi chire mogondo aa, korwa mama omino asira, ng'ai momenyete? Onyora inche Okay, mama yaani mama omino ekero are moyo, nkoba arenge endagera nabo mwamenyete nka. Ekero mama omino asira, nkai konya momenyete? Inche nachoreti konya tinanywa omwana oria, nachoreti gochia ase oboisiko obito. Aye nosogete? Ee. Araria. Bonchani nabatebi. Omogaka oo ng'ai are? Ndete ongerese bono boronge, omonto nare ase ekamera okoigwa. Omogaka oo ng'ai are bono iga? Are nyagitari. Nyagitari? Ee. Aye ng'aki arwarete? Ayio asambu. Wa nyagitari. Ng'o omosambete? Abanto bankonya bagwamara. Gasi ki agokora? Pepa. Pepa araria? Taracha, taracha mocha. Taracha mocha. Bwabo bonchari nobwate enyomba? Kabisa etari gotwerwa? Kende nkere nyomba abwo? Ndagera teiyo kende nkeiyo. Omwana oyo obwate noyo bwa omogaka oye ere. Bono, aye nki ekorusetie bwogo? Enchara. Enchara. Omogaka obwo nare nyagitari kende nkeiyo okoria. Omogaka oo nabwate abaibori baye? Basirete bonsi. Basirete bonsi. Igo nere nentakana. Oboremo mboro? Mboro, lakini oneti. Abanto tigatigati buna isiko iga iga iga. Chibesa ng'ai bairete? Tinkomanya aro. Mbamura bamwabo baoneti gose ning'o? Momura omwabo nere igo, momura oyo omwabo na oyomo orenge, eh, plus nere igo. Bono korwa orwo bwobe bonchari, ng'ai konya omenyete? Natomenyete town. Town bosongo. Nki mokoria obosongo? Nabo momenyete enchara igo? Aye omwana obwate na obweka oyomo omoke? Oyo okwagura bado okora taramanya gotara buya igo. Bono omosubati oyo omino, baba nchwa, inchuo tenena, inchuo tenena, inchuo tenena. Mosubati omino ngai moumeranete nere bono? Oyo ninche nachete nkamorusia, achie kombera ase eng'encho enyomba eria ere enene, ochie omberese. Aye bonchari. Ekefungo kia enyomba eye ng'ai kere? Noo atiga noo kekare bonchari. Noo kare bonchari. Amatuko arenga mwamenyire etown? Twagoberia amatuko atato oka. Amatuko atato oka. Mosubati omino okabere, oyo omonene mwatebire nwateire oborimo bwaino. Aya, inwe bono aye na oyo, mwateire oboremo ase mokorema? Yaya ntoraterwe intwe. Oyio omonene bweka oateire. Aba ba oyo okabere ng'ai arere? Oyo osogete riamiri ina nduguru iga iga ekanisa riamiri ina nduguru. Oyo ogatato? Nere bonchari. Bonchari bono naye, gose naende oyonde? Yaya bonchari na Bonchari naende naro? Eh bonchari bwa kabere, bore kabere. Oyo okane? Oyo okane naro oyo ninche. Naye. Aa aye noyo, oyo okane Oyo okane noyo. Eh korwa ororo inche. Aye noyo ogatano. Eh korwa ororo naro omokogoti bwane oyo oyo mwatebigwa ogoremete iga iga. Okay, ng'ai ere asogete? Nyamboga nse iga ase mwatiga. Nyamboga. Bono baba, chibando echi ndoche chire kwaina aa chibekire bakobochia mwameteti, korwa maate ase emekabiri eri, mpaka narora emetanda egeruguru. Chibando echi ng'o oremete? Baiseke baminto baremete, iga iga isiko iga batimete aro oyo oremete iga iga, inche nachire nka oyo agantebia, mo Naomi ochete akarema omosike oyo omokogoti bono okombwatia, nere oremete isiko aa. Alafu oyo akamanya gontebia natigeire aganto iga abwo, ebio esi taburugirie ebi, namoburugesi. Nkamoboria eki ekero antebia timoburugesi, akantebia gento akwo nka nkaigete rogoro kaigete nse abwo na kare igo. Bono endagera eye korwa bagachagete korema, mino noyo ere aiga, mosubati omino nere otigarete nyomba oyomo. Ekero baremire aba ase amoire ngomoa bare endagera? Timaeti aro gochakera ao. Aye bana gokoa kende. Manya iga, bakondusia ao. Ase ki rende batakorageria? Ao. Nabocha bakorusia ororo. Wah! Bono egento kere aa, abana bare aiga batari koragera na abana babere. Oyo ere nabwate bwoye, nere nabwate enchara, but rende, agontebia ng'a chinguru chiokorema chirochio baba omonto, totebe for example, aye nigo nkoma nkogamba ore, omonto arakorusia, torochi bono omogaka o nyagetari are, omogaka one atagete endagera, omogaka one atagete chibese, arwarerigwe, baonire oboremo nyagetari are. Buna ore iga, omonto aragotebie akoire mwaye, endagera noyo ere, kera egento noo kere, oende omokonye gokora egasi, nokore? Noreme mogondo kabisa? Nyomba egasi ya nyomba nokore? Kabisa kabisa kabisa? Oruge obokima boyie? Aye tata, Mbuya kabisa. naki okorokwa? Ase amarieta nkorokwa Hesbon, gose erinde Auta. Okay. Aa nonka sende. Aiga nonka kabisa. Inwe buna abanyakenyoro, abasubati barwa chinsobo, baiche ekenyoro aa, barema omogondo, I want to believe ng'a ase bare chinsobo omogondo noro ekiagera abasacha mbaroo. Kabisa. Basimeka chibando, babeka obwoyo, buna bono chimwamete iga mshua na obwoyo chibekeire, bande echi nchiri bosa. Basimeka ching'ende, baicha basamora, baira ne chipigipigi, abana aba bare nyomba aa, bare enchara batabwati kende. Inki mogwanchera ebikori binga buna ebi? Mbuya mono omorori ase ribori erio, gotatiga intwe omanyete buna abanyakenyoro, eng'ana eye ngotema tore koboria, anene buna inche naratemire koboria abamwabo ng'a inki gekogera mwakora iga mwatiga abana bamino bare enchara. Ekero ogochia koboria, Tibakogotebia ng'a intomanyete egento togokora. Mostly latest intwaboretie ng'a nenchachete egacha, togatebia omotureti bwa ekenyoro eke naro orenge oo ritang'ani okarokigwa Sakawa konyora getarabaganwa, ekero twamotebia, bagacha bagakwana buna bakwanete, ntwanyora efollow up ase yanda gochia. Intwe nabo torigereretie omoraria nabo endagera egocha yama, basubati abwo bamwabo bacha, bagesa ne chipigipigi, bagenda. Buna bono naro osogete bonchari otaria, naende ore buya, Oranyare korenda abana aba, tari ng'a natabwati. Enchera ende yokonyora income nabwate, enchera yokorenda abana aba nere togosinywa mochando ki ebwate. Ritang'ani nabo bagocha bagesa chibando bagenda nachirochio, baatanana mosubati mwabo naro osogete rogoro aria Mirina, baatanana chibando bagesa bagenda. Ritang'ani ekero okorigereria omogondo oyo, Omong'ina omwabo naye nanyoenanete kare amatuko agochia magega, akanyoenana gochia maate, na asande narogora naraenanete gochia rogoro. Korende ekero ekenyoro kiarora ng'a yaya kwao, yande ende emineti ng'a Igo okorora ng'a oboremo obwo bwarenge bone. Oboremo obwo bwarwete mpaka etundubari maate, bogatwomera ase gete nakare ekona rogoro. Lakini ekero ekenyoro kiarora ng'a bono Igo yaani ng'a igo oboremo onde oche bong'ana iga ase chibando chisimekire bado ng'a obonde mboro. Obonde mboro botwomerete maate lakini yaigete Lakini bono aigete koona. Aigete koboona. Okay. Nonya nabanto abwo mbaro barobwo, lakini rende omanyete bono omonto kagorure omogondo, omosigo nora na onde naro oraimokie omosigo, na onde naro otaimoki koringana buna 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 enareti. Bono omochando ore omoraria oro pi, ritang'ani nabo togotebia nonya omogambi, tari komake follow up ende yonsi ase eng'encho, ase koba ng'a ekero endagera egocha yageswa abana abatigwe enchara, tari ng'a mogambi natamanyeti, namanyete, tari ng'a motureti natamanyeti, namanyete. Otatiga omochando nori ng'a Mbatageti koboria inki kegendererete, nogwancha ng'a tiga totige abana aba iga banya korangaranga. Na ebi birobio mbigenderere mbiroo. Tiga bono intwe tokorora ase eng'encho totagete totageti amang'ana bono, nari toragani bono obokonyi botoke gochia ime, abana aba aye kwabo ase eng'encho buna bono omosubati oyio omwabo omonene nere aateire kwaye nabwate. Bono pi, ing'o omonto okare bwoye akarwa bwoye agacha agaaterwa, kwarorire agaaterwa aa, tingomanya agacha agaaterwa aa are bwoye, lakini agacha agaaterwa sobo akorema. Instead abana aba, batabwati abagaka, bare gotigerwa oboremo boria bareme. Omanyete Igo omosubati naro ore bwoye, Oateira, Oateira, babere kwaye bateira, officially. Koroo, Aha. akorema kabisa ogesa chibando, ogenda na koroo. Nkoenda tore omoronyo monyororo ase aino aro. Tinkomanya koringana na ebirengererio biane, na bande mborete na mbare tore nabarobwo igaa nabarobwo, nabarobwo nabo barabatebie onye kere boigo. Buna bono ntore na oyomwabo ime nyomba ime kabisa, lakini inche buna amanyete, gose buna ebirengererio biane bire, gose buna amanyete, gose buna nkoigwa abanto bagokwana, baateire aba bagocha barema, Bagenda, baira chibando sobo. Oyio obonchari ocha ogesa, obeka epigipigi ogenda. Oyio oria moino aria ria mirina iga ogesa, ogenda sobo. Eh, ogenda na chiroi sobo. Bono buna oyo okondisete aa, inche bono omanyete ng'a buna ngoeta aa goika kera rituko, inche maete na abana aba baremete chibando echi. Mbono bakwane ng'a nomonto ochete agakondisa. Oyo okondisire aa, baba, chibesa ng'o oakanire? Ntomaeti. Igo omonto oremete chibando echi iga akondisire oyo oyo okondisete tomanyeti? Ehe. Eh, bono, inche bono ki natagete tosabe iga goikera rero, toi tonyore richibu korwa ase omogambi, abana aba inche nonye nkobarora town aria buna ngoeta saa ine, saa tano iga, saa saba, nonye nkobarora aria ogabana egete keria kia gabana aria, ase ebinto gete bichorire iga amagena getachorire aria abachorire abanto, nonye nkorora oyo. Ekero nabarorire bakondangeria, bono ekero bakorangeria omanyete okoombia, kwagenda motwe ase eng'encho ase taiyo orabaire, korandangerie bare buna ngoeta town aria iga bandangeria auta, Bana naenda gochia motwe rioka, noo nkobarora noo bare. Lakini totakeire abana aba banyore ekeene. Omorwari egento togosaba, abana betakeire banyore ekeene kiabo. Neba ng'a tibaria, neba ng'a abakare ase gete barendire, omonto oria ocha, oreme endagera eye orusia, oirire abana aba baria. Nabo ekoba omo nabo ekoba aibu, aye okoragera mwao, obwate omogaka obwate amagoro, Lakini abana abasumbogete bakonya gosaberera taoni. Naende abamino ende Naende eyemo. abamino, omonto arache taoni, onyore obaire nonya egento kebwate esumo, onyore abana aba bakure, omoisobi naende ekero bakure nabo bagocha ase ekenyoro, naende intwe togochaka gochanga. Igo ogosaba gwaito, abana aba banyore oboene, banyore oboene bwabo, mogondo oria obo opangwe boronge, baria baroo bakanigwe kirasi, nonya na omogambi okoreta emechando, tokomokania. Ase eng'encho nonya kore omogambi ase oraende bobe, Ntobwate ekeene togokania ng'a omogambi agwachire bobe. Ritang'ani omoraria ogosaba kwane, gocha abana aba babere iga, banyore obo- obokeene, oria okare bwoye, akore amang'ana are bwoye. Abana aba, banyore oboene. Neba ase baragende, endagera eyio yacha yageswa, abana abo bairwe. Ase eng'encho oyio omwabo omonene nateire omaete tayari, nkorora tore omorore, nateire ere kwaye, agaterwa. Naende nabwo naro ase achagete gochia rogoro, oyo omwabo omonene, Nabete gakoboria ng'a bono ekero intwe mwato ng'aki abande barabwo bakoba, ekamba koburukana. Ekero aboria ng'a ng'aki bono aba rende batigwe bare abake, koringana buna akong'eresa, rende abande batigwe abake ng'aki ekoba eburukano egacha, eburukano egachaka gochia ase omotureti ichibu ndiyo, omogambi ichibu ndiyo. Eh. Bono tiga nkoborie tata, ndoche aye nkomachia ore korengereria buya. Abana abwo nabare iga babere, bono tiga totebe abana bachandegete naba babere, oyo iga anywomire na entakana nere na entakana, ase anywomire borimo tiboiyo, tari bo? Igo aande maybe aise gotwara niga iga kidogo kidogo. Abana aba buna obaroche iga babere. Baraegwe ase bakorema mbemenyia, gose oyo totebe oyo bono otabwati bwaye Omochando nemenyia. ore omoraria, noroche omwana oyo, gokorera ekeene ebinto mbire totari konya kobisa, anyoririe abana na omonto igaa, efamiri eye. Tebe kero ki ntori konya kobisa ng'a tonya kobisa, omanyete ebinto mbire, toranya kobisa kero kende biche koreta emechando. Karatiga. Anyo omonyoreti Oete abana. omwana oyo abana amanyire. Amanyire kabisa mpaka omogambi amomanyete. Na omonto bw'ekenyoro eke. Bw'ekenyoro eke. Nabwate efamiri. Famiri yaye njare nabwate abanto abanene, omanyete omong'ina one asire abanto kobatigara buna bono twabeire iga, mama asire, tata bweka atigare gosiria abanto baye mbaro, nabwate efamiri, omonto bw'ekenyoro eke, omonyoreti abana. Igaa ekenyoro naende enyomba eyemo. Emiaka erenge oyio omonyoreti abwate? Miaka ang'e tamanini, nabo aratware tamanini iga gose kitu kama sixty, tamanini. Mbamanyete, tari ng'a mbatamanyeti mbamanyete twatiga, tokonyara koboria, gokoboria, omonto ngoteba are kwamoramire, lakini Ere bweka omonyene oise komoira kando omoochie, kando more inwe babere, bakagotebia, Nimanyete ng'a goika akwane ase engencho mpaka buna anyorete omwana namanyete ng'a omonto ong'ete omwana nyarebe. Bono ase ogokagera, mosubati obwate emiaka erenge iga? Yaani ase ogokagera. Oyo bono iga nkaete nabo ase akare oikire emiaka ang'e twenty. 20. Taraika 20? 30. 30. Nomonene are 30 years? Eh, 28, 29. Okay. Bono ng'aki togokonya abana aba? Bono inche Baegwe kwabo gose naki bono? abana aba mbabwate kwabo tari ng'a kwabo ngotaiyo nkoro nkogenda tore mokorore kwabo nkoro oko gochakerete nokonde nkorore igoro omochando ore aa noyo eka nabo toratebie omogambi ng'a tiga abana aba baegwe kwabo Mogambi gakogenda abatebie ng'a genda kamogambe moko mokore ki mogambe moigwane mondetere richibu ko ntorabakonye. Abana aba bakokia abo kifosi. Kegosinya abanto bako abana aba bagokwabo abo kifosi abaiseke baria bakare sobo babere sobo. Ase eng'encho torochi mbari gokonya abana aba ase eng'encho buna ande iga tingorora omwana ominto kare oo otigarete gose mama osirire motiga gachandegete ngomoimoki tobere komo. Bono toigweti bakogenda oo babaseria. Abana aba oboremo oria bwabo botigarete baegwe. Bareme. Kero kende mbagende ase baramenye totebe omobwekano bande ase mbwe omopastor onde iga bamenye, bande nonye nonye na ase chinyomba echi chia abana bakobera, abakoreri baria bo ba Nyasaye barwa aria bacha mpaka aa, bagesa chibando echi chia abana aba, babairera. Abana aba mbabwate kwabo, tari ng'a mbatabwati kwabo, na enchara. Omanyete enchara nembe ncharusetie ekeongo igoro, nonye inche bono iga mbe enchara, igo ngotama koruka nchie komenya orong'ao. Abana aba nenchara ekobaira town. Abana ba nkoiba bare kende kia monto? Kero ki kero ki mbanya koiba, tintageti nkwane, koiba korokwo Igo enchara nebari mbana koiba kende kia Aye bari monto. koiba abarache bagosabe mono mono buna oyo agosaba nabo agocha mpaka mwao kwanyora kabwate omwana aria ogoteba gaki ng'a obosinchu koruga. Okay. Nabo ogose korokwo bagosa gento kia monto kerokio tibanya koiba yaya koiba korokwo mbari koiba barasabe baegwe omonto obwate ogwancha okuya nabo akobaa. Bono echance etigarete aria iswe rinde richibu rinde ritigarete ng'aki abana oboremo bwabo mboro bore rogoro aa bono toromobore. Mwanche buna totagete konyora all the information available, erinde abana aba bakonywe, enchera eria narora bare bosongo aria oranyore egari yaetire yabaurire ebimwana ebi babwate ebike, onyore ng'a naende twachakire amang'ana amang'ao. Tata mbuya ore? Mbuya. Naki okorokwa? Inche mochumbe nkorokwa, oyo Matini, Matini oyo omwabo omogaka oyo Ongeri. Igo bono aye na omonto bwa efamiri eyemo ma? Inche na omonto bwa efamiri eyemo. Bono Matini, aye buna omonto bwa efamiri eyemo aiga, ndoche aye na omogaka ore. Abagaka bande mbaro abamino ekenyoro aa. Ng'aki bono mokorora mwaremereria amanyinga pi iga, abanto bacha barema kwa abana, baira chibando batiga abana enchara. Amang'ana aya omoraria, bana aba mbabwate momura. Ekero batabwate omomura, ise nere otang'anete gosira, ekero ise asira, na ng'ina nere nasira juzi. Omura ominto bwa enyomba ene nokorokwa biransio. Abana abo bakamochora abatenenere. Okay. Akaira ebirth certificate ya ng'ina, akaira egetambulisho kia ng'ina. Nere obwate mpaka bono. Twachire komorigia twamotenkia abana baria ngoetanana bare, ekiagera naye gwatebete ogokora gento ki? Okobatenenera. Momura oyio mpaka gwaria otanya gocha, naende nkwaba abana Ng'ai amenyete? Inche bono timanyeti nonya nase amenyete oo. Igo nka taiyo. Nkagocha rimo igo, naende ogende. Lakini ebinto biaba abana aba, nere obwate. Abana aba nonya na aba togoteba abande bare chinsobo, na iga momura tarenge oo. Bono inche ekero momura tarenge oo, ntokorwa moino aria, toche koria oboremo igaa, na abanye abana nyene bakorete ki? Mbaroo. Mbaroo. Tu, tinkoingiria amo nekiagera oyio baete baka ebinto bia ng'ina baka ebinto bia ise, noare. Bono oyio bakomoroka eanko. Noyo omwabo still noyominto oyio, oyio oire bono noyominto. Karatiga, ng'ira ng'ora ng'ora ng'understand oboiri obo. Tata omwabo, abana aba, Na tata ominto. na tata omino nabamo. Nabamo. Bono aye nabamore bamwabo, yaani chicousin rende. Okay. Oyio baete ebinto ne ecousin ya mwabo bado. Ecousin ya mwabo bado, lakini Aha. nere nare gotobwata. Yes. Aha. Bono, nere ogachete ebinto biabo bionsi chidocument chiabo chionsi. Bono onye tware gosara bwa amang'ana aya, achakere ase omonto oyio kwanza. Eh, oyio obwate ebinto bia ng'ina, ebinto bia ise. Achiche aiga atwerese emi emikakati ki akorire, mpaka bono abana aba bagoonchokanera. Eh. Bono omo omo ng'ai omongwana ng'ai ng'ai toramonyore bono Kenya eye? Bono inche nkoigwa Kilgoris amenyete, nigo Igonga amenyete, timaeti buya ase agocha. Onde naro obwate chinamba chiaye chia esimi? Namba tari inche tanya kong'a namba tangu korwa ase mobo. Tangu omobori ng'aki abana baria bagoetanana, kobwate ebinto bia ng'ina. Kwani ebinto bia ng'ina na ise bikoba ebiya kobua abana aba? Igo onye amachibu kare oo nere oyabwate ekiagera nere Nere ochorete. oyabwate, Okay. ekiagera nere bachorete, Ah. abatenenere. Aha. Na oyio twamorangeire atobeke amo tanya gocha. Manyete omorito ogoeta ng'a eng'ana nere ayanene sana. Bono oche momura buna oyio na omonto ore nomo, ore Eh. able. Oroche ekero akoria nani omwana buna oyo, nikiri ogana. Stiri nkwaba amenyete atacheti. Bono bagoteba oborimo mbore bokondisiria, inwe momanyete onde oakanire chibesa chia oborimo obo? Oborimo mbokondisirie bagoteba ng'a omonto nare okorema, Baba momomanyete? ning'o okondisete? Intwe mba. Baba nonye na barobwo mbagoteba mbamanyete. Ning'o okondisete akoina? Okay, aye aye na omwana bwa esukuru tori gocha igaa, lakini tiga nkoborie riswali korwa abwo ong'iraneri. Bono, ekero oboremo bware gwatugwa naye noo kwarenge. Nabo narenge inche nonya efamiri. Okay, ehe, abana aba kae bwararia? Aba baetwe kochakera igaa, mpaka aria ase omosubati oyio agachete akomba. Omosubati omonene? Eeh omosubati omonene. Ehe. Alafu naende togateba esauri barane ebo, naende banyorere igoro ase yende. Igo ng'a omosubati omwabo naraerwe oenenete, otatageti gotigera abana oboremo bwabo. Okoenena korokwo nabo korabe nkoba omorari torochi nkwabo, onye momura taiyo, barabwo mbabwate eright yokoyuta. Lakini ng'aki ataeneneti omoaka ekero akorema endagera ase aba bateretwe ogenda nere oyonsi atari kobana nomotorero, okwo tari okoenena. Tari tari oyo okogenda, Eh. mbaro naende abamwabo. Eh, nabo ngoteba, tari oyo, yaani ngoteba oyio, oyio omomura oria ateba okondisetie aa, ase mwaterete abana aba, oroche ekero akorema, obogori chibando na epigipigi, tagotiga nonye na omotoriro, obwo tari oboenenu?